Nyob zoo, ntawm no kuv yog Doctor Jim. Hnub no kuv yuav los tham txog txoj kev mob taub hau na. Qhov mob taub hau mas nws muaj ntau ntau yam es yuav ua rau yus hnov qhov mob tuaj. Hnub no kuv yuav los muab tham me me hais tias tim dab tsi thiab dab tsi thiaj li ua rau yus mob taub hau na. Ces sawv daws siab ntev mloog kuv tom ntej no na. Ok, ces qhov mob taub hau li kuv hais nws muaj ntau yam es yuav los ua rau yus hnov mob na. Ces qhov ua ntej kuv yuav tham no mas yog qhov tias lawv tias neeg mob ntau tshaj na. Qhov mob taub hau no na, lus Askiv mas lawv muab hu tension headaches, ces lawv muab txhais lus Hmoob ces hais tias qhov nruj nruj na, mob taub hau nruj nruj na. Qhov ntawm no nws mob mas nws mob rau ntawm hauv pliaj mus rau ntawm ob sab taub hau mus rau tom qab taub hau tib si os. Ces txhua txhua zaus mas qhov no mob mas nws yeej mob li ob peb nas this mus rau peb plaub hnub tej ntawd, ces nws mam li ib nyuag kheev zog na. Ces qhov no ces lawv muab hu tension headaches. Ces hom thib ob es mob taub hau no lus Askiv mas lawv muab hu migraines na. Ces qhov no mas mob mas nws mob ib sab taub hau xwb, thiab nws mob mas nws muaj txhua txhua zaus mas yog phwj muaj teeb ci ci los phwj muaj tej khoom phwj nrov nrov na, ces ua rau yus haj yam mob taub hau. Thiab qhov ntawm no mas nws ua rau yus xeev siab thiab ua rau yus phwj ntuav ntuav na. Ces no mas txhua txhua zaus mas nws mob mas nws mob ob peb xuab moos mus rau ob peb hnub thiab os. Ces hom mob taub hau thib peb no ces lus Askiv mas lawv muab hu cluster headaches na. Ces cov cluster headaches no, cov mob taub hau no mas nws mob mas nws mob rau ntawm zoo nkaus li mob tob tob rau ib lub qhov muag na. Nws mob mas ua rau yus qhov muag phwj los los kua muag thiab ua rau yus ntswg phwj los los, thiab nws mob mas nws mob ntse ntse thiab ua rau yus nyob tsis taus li na. Ces thiab nws mob mas qhov mob no mas nws tej zaum mob li ob peb nas this mus rau ob peb xuab moos na. Lawv muab hu cluster mas cluster hais tias ib yam li uas nws mob tej pawg na, li nws mob ob peb hnub ces nws ho zoo, ces nyob nyob ces nws rov qab mob ob peb hnub dua ces nws rov qab zoo na. Ces hom thib plaub uas mob taub hau no yog lus Askiv lawv muab hu sinus thiab allergy headache na. Qhov no mas los muab hais txhais tias yog tus kab mob los ua rau koj lub hlab ntswg, no kis rau koj lub hlab ntswg ces ua rau koj ho txhaws ntswg tuaj, los yog koj ho muaj allergy los koj txhom fab na los koj noj tej yam khoom tsis haum na ces ua rau koj los los ntswg. Ces ob yam ntawd ces yuav ua rau koj mob taub hau rau ntawm hauv pliaj thiab rau ntawm ob sab plhu tib si na. Ces qhov no ces qhov yuav zoo ces yog qhov tias yog tus kab mob ntawd nws ho lub cev ho muab nws tua tas ces nws zoo tuaj. Los yog koj ho nrhiav tau qhov tias qhov twg koj noj tsis haum koj txhob noj ces nws ho zoo tuaj tau thiab. Ces hom thib tsib uas mob taub hau yog qhov mob taub hau vim hais tias yog koj ntshav siab na. Yog koj ntshav siab koj tsis kho thiab yog koj tso nws nyob ntev ntev ces koj yuav mob taub hau tuaj. Qhov mob taub hau no mas nws mob raws li mem tes los ib yam li lus Askiv mas lawv hu pulse, los nws raws yus plawv dhia na, koj plawv dhia li cas ces nws mob taub hau li ntawd. Qhov mob no mas nws mob rau ntawm ob sab taub hau tib si thiab rau ntawm lub koj taub hau saum toj na. Ces nws yeej mob li ntawd. Qhov yuav zoo ces yog qhov tias koj txuag ncauj txuag mov thiab uas txhob noj cov qab qab zib thiab txhob noj cov qab qab ntsev ntau, thiab mus nrog koj tus thaj maum kuaj seb lawv yuav pab koj li cas thiaj li ua kom koj qhov ntshav txhob siab siab na. Ces los xaus rau qhov uas kev mob taub hau no kuv yuav tham txog yog lus Askiv lawv muab hu TMJ dysfunction na. Los muab txhais rau lus Hmoob mas lawv muab txhais tias lub pob tsaig txuas rau uas lub plhu na. Cov pob txha na nws tsis sib txuas ncaj ces nws los sib nias raug cov leeg na, nws pheej los nias raug cov leeg ces ua rau koj hnov mob taub hau tuaj. Qhov mob taub hau no mas nws mob rau ntawm ob sab taub hau tib si tau thiab nws mob rau ntawm saum toj yus lub taub hau. Qhov no mas nws muaj tej zaum nws yeej zoo li qhov mob taub hau kuv xub tham txog na, qhov lus Askiv lawv muab hu tension headache. Tab sis mas yog koj noj mov thiab koj pheej rua qhov ncauj koj pheej hnov nws hnov nrhawj nrhawj ces xoom xaiv tias yog tim qhov uas pob tsaig, los yog koj noj mov los koj pheej xo tej khoom es pheej hnov mob ces yog xoom xaiv tias tim lub pob tsaig thiab. Uas qhov yuav pab koj ces koj yuav tsum mus kuaj nrog koj tus uas tus kws kho hniav los koj mus kuaj nrog ib tug chiropractor li kuv, ib tug kws tig pob txha li kuv los peb yeej pab tau nej thiab. Ces qhov tom ntej no kuv yuav tham me me txog tias vim dab tsi thiaj li ua rau yus mob taub hau na. Tom ntej no kuv yuav tham txog hais tias ua dab tsi thiaj li yuav ua rau yus mob taub hau na. Tab sis mas sawv daws nco ntsoov, txawm hais kuv hais cov no xwb los muaj txhua yam es yuav ua rau yus mob taub hau. Ces cov kuv hais no mas tsuas yog cov hais tias uas txhua zaus neeg mob ntau vim cov no xwb na. Ces yog koj ho nyuaj siab ntxhov siab, haus dej tsis txaus, yog koj ho muaj mob li tus kab mob, yog koj ho haus dej haus cawv ntau dhau lawm, ces ua rau yus lub cev qhuav tuaj ces yuav mob taub hau. Yog koj phwj nyo tas li los koj khoov pob, yog koj pw tsis txaus, yog cov tshuaj uas yus lub cev tso rau yus roj ntsha hloov loj loj, yuav ua rau yus mob taub hau. Yog a kaj hloov thiab yog koj phwj zom koj hniav. Ces kuv tham txog qhov ntawd tas ces tom ntej no kuv yuav los tham tias yuav ua li cas thiaj li pab tau koj tus kheej na. Yog koj ho nyuaj siab ntxhov siab nco ntsoov, yog koj muaj tej yam khoom koj pheej ua ua es nws ua rau yus nyuaj siab ntxhov siab, txhob ua hnyav hnyav, thiab nco ntsoov muaj teeb meem dab tsi los koj mus tham nrog koj tus hlub los tham nrog koj cov me nyuam los tham mus rau koj cov phooj ywg los koj tus kws kho mob na. Yog koj ho haus dej tsis txaus ces nco ntsoov haus dej kom txaus thiaj li ua rau yus lub cev twb tsis qhuav qhuav na. Yog koj ho phwj hnyo tas li na, nco ntsoov sawv thiab zaum kom ntseg os, koj thiaj li tsis tshua muaj yus cov nqaij nruj rau ntawm yus caj dab thiab xub pwg tej ntawd. Yog koj ho uas noj tej yam tsis haum los tej yam zoo nkaus phwj ua rau yus mob taub hau, ces yuav tsum ib nyuag caiv ncauj thiab kom es txhob noj cov ntawd ntau ntau. Tib yam li haus dej haus cawv yuav tsum caiv tsis txhob haus dej haus cawv luab luab, koj thiaj li tsis txhob mob taub hau. Thiab yog koj ho nyiam exercise los mus taug kev tej ntawd los yuav zoo rau koj thiaj li tsis mob mob taub hau thiab. Los yog koj nyiam li lus Askiv lawv muab hu meditation na, meditation mas yog tej yam es yus mus xav kom yus lub hlwb so, kom nws lub hlwb txoj khiav ceev ceev, yus thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab tej ntawd na. Thiab yog koj muab naj kuab no npuab rau ntawm koj taub hau tom qab ntawm no los yeej tau thiab, nws yeej yuav ua rau yus qhov mob taub hau ntawd nws noog tuaj. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj phwj zom zom koj hniav na, nco ntsoov mus ntsib koj tus kws kho hniav lawv thiaj li pab hais tias lawv muab tswv yim li cas thiaj li pab koj, hais tias thiaj li kom koj txhob zom koj hniav na. Ok, ces los xaus no ces kuv yuav los tham txog hais tias cov exercise twg yuav los pab rau kom txhob mob mob taub hau na. Tab sis mas ua ntej kuv hais rau sawv daws na, cov exercise no mas tsuas yog pab rau cov me mob taub hau nruj nruj xwb na, los lus Askiv cov tension headache xwb os. Lwm cov headache, lwm cov mob taub hau mas tej zaum nws pab tej zaum tsis pab na. Ces ua ntej, puag ta kuv twb hais tab sis mas yuav muab piav me me ntxiv hais tias koj muab naj kuab los npuab rau ntawm koj taub hau na, npuab rau ntawm caj dab thiab taub hau li 15 rau 20 nas this na, ces koj mam li muab nws tshem ces nws yuav pab kom yus txhob hnov qhov mob mob taub hau. Ok, ces qhov thawj exercise no koj yuav rub, koj yuav ncab koj cov caj dab na. Ces ua ntej koj muab koj thawb koj pob tsaig tom qab, ces mam li muab koj ob txhais tes tso rau ntawm koj taub hau tom qab no na, ces koj mam li rub koj taub hau mus rau hauv. Ces koj rub li ntawd mas koj suav txog 20 koj mam li tso na. Ces koj mam li tig rau sab xis los sab laug los tau, ces koj rub ces koj yeej hnov nws rub rau sab tom no. Ces suav txog 20, ces koj mam li hloov, ces rub mus rau hauv, ces koj suav txog 20 ces koj yeej hnov nws rub cov nqaij ntawd na. Ces qhov thib ob ces koj yuav siv koj peb tug ntiv tes no na, ces koj yuav de, maj mam de koj caj dab os, maj mam de koj caj dab ces koj mam li ib nyuag khoov na, ces nws zoo li no na. Koj muab peb tug ntiv tes los de puag saum taub hau no, saib ncaj ncaj ua ntej, ces koj mam maj mam khoov, ces koj mam muab koj cov ntiv tes no txav mus kom ib nyuag qis zog, ces de dua, de koj cov nqaij no, ces maj mam khoov, ces koj maj mam ua mus ua mus kom tag nrho koj caj dab, ces koj mus txog hauv qhov kawg no ces koj mam rov qab los puag saud, maj mam los saum toj no dua. Ces koj ua li peb rau plaub zaug xwb ces nws yeej pab kawg nkaus na. Qhov no mas ib qho uas kuv nyiam ua tshaj plaws na. Ces qhov exercise thib peb no yuav los pab ib yam li yus muaj ib co nqaij rau ntawm yus taub hau thiab caj dab sib txuas ntawd na. Cov nqaij ntawd mas tej zaum lawv nruj tuab ces lawv nias raug cov leeg ces ua rau yus hnov mob taub hau na. Ces lus Askiv ces lawv muab hu chin tucks na. Qhov no ces koj thawb koj pob tsaig ncaj qha rov qab na. Thawb pob tsaig ncaj qha rov qab ces koj suav li txog 3 xees nkaus ces koj mam li tso. Ces qhov no ces koj ua li 10 zaug. Ces nco ntsoov ua peb zaug, suav 10 zaug peb zaug tib si na. Ces nws zoo li no na, koj maj mam thawb pob tsaig, ces koj yeej hnov nws rub cov nqaij me me tom qab taub hau na. Qhov no mas nws ncab cov nqaij mas nws tsis ncab loj loj, koj tsis hnov nws rub cov nqaij nruj nruj hnyav na. Cov no mas nws rub cov niag nqaij me me na xwb ces yus tsis tshua hnov na. Ces nco ntsoov ua peb yam exercise no tas ces koj taub hau ib nyuag kheev zog na. Ok, yog nej ho nyiam tej yam uas kuv tham txog thiab qhia txog ntawm no ces thov nej nyem qhov like thiab subscribe ntawm kuv tshooj YouTube no na. Yog nej ho muaj lus noog los xav tham ntxiv ces hu tuaj los sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ces ua tsaug ntau na.